Azul, azul. Ad ken-awiɣ ad nḥewwes i la nouvelle ville. Aql-aɣ au niveau, presque ad naweḍ ɣer, aql-aɣ au niveau la salle Taẓrut. Ad nruḥ tura lǧiha la SAA, ar dakini. Ad twalim kan deg yiḍ, deg yiḍ. Aql-aɣ deg yiḍ, 8:30. Voilà, ad nawi tura vers Krim Belqasem. Ad nruḥ vers Krim Belqasem. Voilà, tebda tettenqas la circulation. Qrib ad naweḍ ɣer le feu rouge. Les feux de signalisation. Qqaren-asen les feux rouges. Ẓer amek i qqaren nekkni. Les feux de signalisation, qqaren-asen les feux rouges. Voilà. Ana malheureusement tella yiwet tṭellabt dihin. Obligé ad neḥbes. Feu rouge. Donc, ad nerju arma yeqqel vert, wa negzem. Voilà, ttrespektin ɛla kulli ḥal dakini. Waxxa akken lḥal. Tura, normalement, d nnuba-nneɣ ad tɛeddi feu vert dans quelques secondes. Dans quelques secondes. Voilà, feu vert. Aya nɛeddi. Aya nɛeddi feu vert. Voilà. Voilà, la nouvelle ville. Malheureusement, ttilin les dos d'âne. Atan un dos d'âne. Aql-aɣ territoire Sioux. Voilà. Aïe, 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 aïe. Voilà, newweḍ-d le pont-nni, la nouvelle ville. Tura nali d asawen. Qrib nwiwat nekk yid-s. Ad nali d asawen. Ar 1er novembre. Ar stade 1er novembre. Voilà. Tebɣam ad teddum yid-neɣ. Les images, la ville de Tizi Ouzou, 8, 9:30. 8, 9. Voilà. 8, 9. Mazal llan wid ifetḥen, les commerçants ifetḥen, akken wid surtout lmakla, akken makini, Moon Café, Coffee. Mazal-it yefteḥ. Voilà. Nruḥ kan s leɛqel. Tagi d tasawent yettawin ar stade 1er novembre. Voilà. Newweḍ-d ar dinna. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ya wina, nɛedda. Lɣaci deg iberdan neqsen, mais s tkeryas mazal llan. Wid yettwalim garen dakini, bien sûr, d wid i d-yettruḥun, ttẓurun wid yuḍnen i sbiṭar. Ttruḥun ttɛeṭṭilen cwiya. Voilà. Hat, newweḍ-d ar sbiṭar tura, dagini asdawan Nadir Muḥemmed, ccahid Nadir Muḥemmed. Voilà, wanda d-newweḍ. Tura dagi ḥbes reportage-nneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ḥebseɣ dakini. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.